Selles videos näitan, kuidas hiljases luua ja avaldada sõnastikku. Sõnastikku võid luua kasutamiseks tervikuna, kuid sõnastik on ühtlasi mõistete kogu, milles saad õppemoodulitesse seletusi linkida. Sõnastiku lisamiseks oma kursusele või mujale hiljases, kus sul on sisu lisamise õigus, ava uute üksuste lisamise rippmenüü ja vali sõnastik. Avanenud dialoogis anna sõnastikule nimetus ja soovi korral lühike kirjeldus. Sõnastiku saad luua kas tavalise või nii-öelda virtuaalsena. Virtuaalne sõnastik haarab endas automaatselt kõiki termineid teistest samal tasemel või ka alamkaustades asuvatest sõnastikest. Luues tavalise sõnastiku, saad selle hiljem soovi korral virtuaalseks muuta. Jätkamiseks klikka nupul Lisa sõnastik. Avaneb loodud sõnastiku terminite ehk mõistete leht. Uue mõiste lisamiseks kirjuta see lahtrisse uus termin. Määra mõiste keel ja klikka nupul Lisa uus termin. Mõiste seletuseks saad lisada nii teksti kui ka multimeediat. Just nagu õppemooduli ehitamisel. Nagu ikka, alusta triibuliselt ribalt ehk järjehoidjalt. Ühele mõistele võid anda mitu seletust. Selleks klikka nupul Mõiste ja seejärel Definitsioonid. Nüüd klikka all vasemas nurgas nupul Lisa definitsioon ja siis uuesti samanimelisel nupul. Äsja lisatud tühja seletuse juures klikka sõnal Muuda ning saad seletuse lisada. Saad muuta seda, mis järjekorras ühe mõiste seletusi kuvatakse. Selleks klikka seletuste juures sõnadel üles ja alla. Mõistete loetelu naasmiseks klikka nupul sõnastik. Nüüd loon veel ühe mõiste ja seekord lisan seletusse pildi. Sõnastiku seadete avamiseks klikka nupul Seaded. Kui sõnastik on avaldamiseks valmis, tee linnuke sõna võrgus juurde. Sõnastiku olekuks saad määrata tavaline või virtuaalne. Muuda sõnastik virtuaalseks, kui soovid haarata sellesse rohkem mõisteid, nii-öelda naaber sõnastikest. Haarde ulatuseks saad valida ainult see tase, ehk kõik sõnastikud samast hiljase kaustast, või kogu albuu, ehk kõik sama kausta ja alamkaustade sõnastikud. Valiku kinnitamiseks klikka nupul salvesta. Vaatamaks lisatud mõisteid, ava sõnastiku menüüs terminid. Tea, et muutes mõisteid või seletusi selles virtuaalses sõnastikus, muudad neid ühtlasi nende kodusõnastikus ehk originaalallikas. Tagasi seadetesse. Saad valida, kas sõnastik avaneb õppijale kompaktsel moel või täismahus. Vaatamaks, kuidas õppija sõnastiku näeb, avame nüüd esitluse vaade. Kompaktses ehk tabelvaates peab mõistel klikkama, et näha selle täismahus seletust ja multimeediat. Teise täismahus vaate puhul on aga kõik seletused vaikimisi avatud. Naasmaks sõnastiku seadete juurde, avame nüüd muutmisvaade ja seejärel seaded. Viimase seadena saad lubada õppijatel alla laadida sõnastiku eksportfaili, mida saab kasutada interneti ühenduseta. Kui sõnastik on avaldatud, saad anda selle õppijatele kasutamiseks tervikuna või haakida sellest sisalduvaid seletusi õppemoodulite külge. Mõiste seletuste haakimiseks ava õppemooduli see leht, millele soovid seletust lisada. Klikka tekstilõigul ja siis valikul Muuda. Aktiveeri see osa tekstist ehk mõiste,
millele klikates peab avanema seletus. Seejärel klikka tekstimenü linkide valikus nupul ILN. Avaneb süsteemi sisese lingi loomise aken. Määra lingi tüübiks sõnastiku mõiste ja vali sõnastik, milles mõiste ja seletus asuvad. Avaneb nimekiri vastava sõnastiku mõistetega. Klikka soovitud mõistel, et tekstilõiku ilmuks linkimist võimaldav kood. Seejärel klikka nupul salvestaja tagasi. Lehe eelvaates mõistele klikates avaneb seletus. Kui peaksid aga soovima mõistelinki eemaldada, naase lõigu muutmise režiimi ning kustuta sõna eest ja tagant nurksulgudes olev ILN kood. Kinnitamiseks salvesta.